Halo guys, selamat datang kembali di channel Epek Nganggur. Hari ini gue akan menjawab komentar dari Bang Erlangga Rehan yang bilang video tutorial beli pemain di bursa transfer bank. Oke, katanya gitu guys. So, buat teman-teman yang mungkin punya pertanyaan sama kayak Bang Erlangga Rehan, let's go, mari kita bahas sama-sama. Tapi sebelum itu, yuk bantu support terus channel ini dengan cara klik tombol like dan juga subscribe. Terima kasih. Oke guys, sebelum kita masuk ke bursa transfer, pastiin kalian cek terlebih dahulu squad yang kalian miliki dan pastiin kalian beli pemain yang benar-benar kalian butuhkan. Nah, hari ini gue butuh striker ya guys ya, berhubung si Evan Ferguson ini ratingnya cukup rendah di angka 84 dan dia menjadi salah satu pemain dengan rating terendah yang ada di line up utama tim gue, jadi kita bakal membeli striker. Dan sekarang langsung aja mari kita masuk ke pasar. Nah, di bursa transfer di sini ada banyak banget pemain yang sangat bagus dengan OVR 90-an, guys. Tapi harganya itu buset uh, mahal banget ya, guys ya. Dan berhubung koin kita nggak cukup ya untuk membeli Erling Haaland, striker favoritku uh, favorit gua dan juga sebenarnya ada banyak juga pemain-pemain lain ya, striker-striker yang sangat bagus seperti Kylian Mbappe, harganya mahal banget 12 jutaan 12,5 juta kemudian ada halan 10 juta dan ya harganya mahal banget lah sementara duit gua masih belum cukup Pak. Duitnya masih 608.000. <gih> Jadi kita harus cari striker yang sesuai dengan budget yang kita miliki. Nah, untuk mencari striker sesuai dengan budget yang kita punya, di sini kita bisa klik pencarian terperinci kemudian di sini kalian bisa cari mulai dari nilai kemampuan si pemain berapa, mulai dari 65 sampai 150. Bebas kalian pilih, tapi biar lebih gampang dan sesuai budget, kita bisa uh, masukkan rentang harga aja guys. Di sini kita bisa masukkan rentang harga si pemain yang bakal kita beli nanti. Nah, sebagai contoh, duit gue sekarang 68.000, jadi kita bisa masukkan harga terendah atau harga minimum mungkin sekitar 500 ribu lah 500 ribu kemudian untuk harga tertingginya itu 600 ribu harga tertingginya 600 ribu oke ini anggap aja kayak gini kemudian di sini kita juga bisa cari posisinya guys posisinya kita cari CF striker LW RW atau misalkan kalian mau nyari gelandang juga bisa ada CDM CM RM LM cam kemudian ada defender di sini ada LB RB CB sama kiper nah berhubung gue butuh striker jadi kita bisa pilih uh, striker kemudian simpan lalu untuk ciri-ciri dibatasi apa nih ciri dibatasi nah di sini kalian bisa cari pemain yang sesuai dengan ciri pemain-pemain tersebut guys ciri-cirinya seperti apa atau gaya mainnya di sini ada sambungan cepat kemudian ada suatu hal yang pasti mungkin ini untuk kiper kemudian ada andalan ahli menggiring bola mulai cepat ada juga penjaga gawang ya ada meteor pemain anggar kemudian ada refleks petir kapal selam super kemudian panduan satelit apa nih panduan satelit lulus pisau bedah pertahanan yang pertahanan yang apa ya kemudian ada ditembak dari sudut sayap besi umpan satu ahli memberi makan bomber ahli umpan tendang mesin menembak kemudian apalagi adatur dari jarak tendang Master bantuan pelatihan khusus batu lem super Oke di sini ada banyak banget intinya ada banyak banget uh, gaya main ya yang bisa kalian pilih nah berhubung gua putus tracker jadi mungkin kita pilih yang Master menembak aja ya guys ya kita pilih yang Master menembak kita coba Master menembak dan budak-budak ini apa ya untuk striker bukan sih Oke, okay. uh, oke okay lah. Inilah simpan. Kita coba simpan negara. Nah, untuk negara bebas, kalian bisa pilih negara mana aja, mulai dari Eropa, Asia, Afrika, Amerika, bisa kalian pilih, ya guys. Ya, tapi langsung aja kita cari di sini. Tentang nyari uh, kebangsaannya, kita nggak perlu langsung aja kita cari. Nah, untuk kaki, ternyata bisa kita pilih juga, kalian bisa. Bentar-bentar, rentang masukan kaki satu lima, maksudnya gimana nih? Kaki kanan atau kaki kiri? Oh, rentang 1 sampai 5 Gak usah lah, gak usah. Langsung aja kita klik cari. Cuma ada satu, ternyata harganya 600.000, albumnya. Tapi lumayan bagus sih, Pak. Lumayan bagus, albumnya. Kita lihat dulu untuk statistiknya, bentar. Eh, nggak bisa deh, kita nggak bisa klik ya. Oh, ini dia, rinciannya rincian nah untuk shootingnya 90 fisiknya 74 Dribble-nya 87 untuk apa nih akselerasinya 92 kecepatan 92 passing 80 Oke ini menurut gue sih striker yang sangat mumpuni ya guys ya album yang ya nah, untuk Realtex-nya ini keren banget sih mirip oh. banget gak sih buset ini FC mobile aja kalah Pak FC Mobile aja kalah sama Abu ya guys, eh sama Abu Sama Football Dream guys. Ini keren banget asli. Oke, langsung aja kita check out guys. Ya, harga saat ini 600 ribu, harga minimum 540.000, harga maksimum 660.000. Oke, langsung aja kita beli. Harganya lagi naik, Pak. Harganya lagi naik hari ini. Nah, buat teman-teman yang mungkin sering main FC Mobile mungkin Kalian udah nggak asing lah dengan uh, jual beli pemain seperti ini ya guys ya? Jual beli, dengan beli pemain di bursa transfer kayak gini udah nggak asing pak. Nah sekarang kita coba beli. Oke. Okay. Uang kita berkurang sekarang tinggal 8.057 perak. Ya, yeah. direktori perdagangan. Langsung aja kita klaim pemain satu kali. Ini dia. Oke. Okay. Itu dia, bumi yang uang kita udah habis dan kita masuk ke line up, kemudian kita klik pengganti, lalu striker yang baru kita beli kita masukkan ke line up utama, guys. Ya, ini dia bumi yang kemudian kita gantikan si Evan Ferguson. Nah, buat warga yang mungkin ingin meningkatkan bintang pemain, caranya gampang banget: kalian bisa klik tingkatkan atau kalian bisa klik perkuat. Nah, kalau tingkatkan sendiri, kalian bisa tingkatkan si pemain menggunakan XP ya guys ya. XP yang udah kalian kumpulkan tiap hari bisa kalian gunakan untuk meningkatkan si pemain. Sebagai contoh, kita akan tingkatkan levelnya eh uh, satu level ya dari tadi kan 86 ya, sekarang kita tingkatkan ke 87. Dengan meningkatkan 10 level. Nah, sekarang kita bisa lihat dia udah naik ke level 10. Sekarang kualitasnya naik ke 87, guys. Oke, kita juga bisa perkuat dia menggunakan pemain pemain yang enggak kalian butuhkan bisa kalian gunakan untuk memperkuat si pemain caranya dengan menukar tiga pemain seperti ini batal-batal oke okay. tiga pemain tapi pastiin kalau misalkan kalian sayang pemain yang kalian punya itu ditukar mending tahan dulu aja nanti tunggu ada duplikat pemainnya guys ya dan untuk pemain-pemain sendiri bisa kalian dapatkan dari event guys atau dari pertandingan harian, guys. Oke, kita akan coba tukar si Lukas Podolski. Posisinya LW, guys ya. Kita konfirmasi, pasti berhasil. Nah, sekarang kita mulai perkuat pemain, naik ratingnya jadi 88. Ini dia mantap. Nah, untuk sprint dan juga akselerasinya naik 92 plus 1 tembakan 93 plus 1, defense nya 47 plus 1, passing 82 plus 1, dribble 88 plus 1, sama fisiknya 76 plus 1, mantap oke okay, lanjut apa lagi uh, perkuat, perkuat tadi udah ya, udah, udah kita perkuat, habis ini kita review kira-kira performanya seperti apa dan kita lihat detailnya guys kita lihat dulu detailnya, bentar untuk ringkasan, atribut kuncinya apa aja sih, atribut kuncinya, oh ini dia, tembakan poli 90 aku tembakan 92 mantap lanjut apa lagi nih PC menyerang 92 tendangan penalti 91 akselerasi kecepatan lompatan kelincahan ya ini udah mantep lah oke udah mantep intinya udah mantep oke lanjut sekarang kita bakal tanggung jauh pemain bentar ini mungkin oh ini kenapa pandik semua guys Tendangan bebas kita kasih buat uh, abu Miang kemudian tendangan bebas kanan kita kasih, eh Eden Hajar ding kanan ya, kanan Hajar dari kiri harusnya, kita kasih ke Hajar aja lah. Hajar tendangan bebas kiri kita kasih Hajar, tendangan sudut kanan kita kasih buat William, tendangan sudut kiri kita kasih buat <tuh> Hajar. Penalti ke oke, okay, nggak apa-apa untuk penalti, nggak apa-apa, oke, okay. eh, hajar, abunya yang ajalah, abu Myang kaki kanan pakai kiri sih, bentar, nih. bentar, bentar, detail kaki kanan, oke, okay, kaki kanan, berarti kita bakal tempatin dia di kiri, kita pemain di kiri ini dia kiri kita kasih buat Yang Kaptennya siapa tadi ya? Penalti bebas terus kanan terus kiri. Kapten mana ya kapten ya? Pengaturan taktis. Oh ini untuk ya udahlah nggak usah lah. Oh ya yeah. sebenarnya kita butuh back juga pak. Si Leni Yoro ini ratingnya rendah pak. Mungkin si Carvajal bisa nggak sih? Oh, bisa naik, Pak. Jadi 88 dia. Kayak Pindik bisa nggak sih main di sini? Oh, bisa. RB95. Oke, mending kayak gini aja, guys. Oke. Nah. Kayak gini, guys. Poden. Oke, selanjutnya. Mari kita review. Mari kita review. Pemain yang baru kita beli. Dari Bursa Transfer. Oh ya buat kalian yang mungkin pengen nyari pemain gratisan ya pastiin kalian main event guys pastiin kalian main event soalnya kalau misalkan gak dimainin sayang banget soalnya ya, dari event ini kita bisa dapat pemain-pemain yang lumayan berkualitas terutama dari event terbaru ada event puncak kemegahan dan juga kemilau nah di sini yang penting kalian bisa main uh, apa namanya uh, laga harian ya di sini ada pelatihan menembak kemudian pelatihan menembak lagi sama pertandingan momen penentu di mana nanti kita bisa dapat koin kembang api dan koin kembang api ini bisa kita kumpulkan lalu bisa kita tukar dengan pemain rating 85 86 86 lagi 87 dan di sini kita bisa tukar juga pemain-pemain tersebut dengan rating yang lebih tinggi mulai dari 84 sampai maksimal ke 93 tapi jujur untuk dapetin pemain dengan rating 93 itu susah banget Pak susah banget jadi buat player gratisan garis keras. Pastiin kalian selalu memainkan event ya guys ya. Nah, buat uh, teman-teman yang mungkin pengen top up juga bisa banget nanti kalian bisa beli pemain uh, di sini guys. Kan bisa cari di toko penawaran spesial ya. Di sini ada Lionel Messi, kemudian ada Ronaldinho juga, ada McAllister kemudian ini yang paling mahal di sini ada Thiago ya CM 90. Tahu kemarin harganya mahal nggak? Gua tukar sih tapi udah lah apa-apa udah terlanjur kemudian ada Romelu Lukaku harganya 180 poin Supermi dan ada Dani Olmo juga pak Dani Olmo berhubung nggak ada pemain yang menurut gue menarik ya jadi kita beli di bursa transfer aja sebenarnya Lukaku harganya murah juga pak bisa kita beli tapi udah lah nggak apa-apa langsung aja kita coba review pemain si yang si ngoper tapi... bola ke sayap Aubameyang Dia ingin melewati banyak pemain lawan. Obameyang. Oh, Ini dia tunggu, nah berarti keren tuh oke okay. kalibrasinya mantap mendapatkan keunggulan bagus banget kan grafiknya dia menggunakan kaki kiri aku ke Jan ah. saya benar-benar tidak dapat menemukan Ini kata lain nggak paham gimana cara melakukan skill nih caranya gampang banget tinggal gesek aja ya layarnya Pemain bisa melakukan wow, skill. Gerakan yang cantik. Nah sekarang kita kasih Emery Oh bener dia. dia. Oke okay, ini dia. <laughs> Setelah mencetak dua gol, apakah dia akan siap pembantaian? Sangat bagus dalam serangan balik. Menangkap bola di lini tengah adalah salah satu aspeknya. Tetapi kuncinya kita ah, kasih lagi ya Bung serangan itu. Terobos. Ah kurang kenceng. Aubameyang. Aubameyang. Oh, uh, ini dia. Oke. Okay. Wenger dan dia mencetak gol ketiganya. Dia bisa membawa bola yang digunakannya dalam pertandingan ini untuk kembali oh, sebagai tenaga. Beginilah caranya melakukan serangan balik. Cepat, tegas, dan tanpa ampun. Ini adalah serangan balik yang sangat mengejutkan. Bang, bagus. Jangan terlalu banyak melakukan sprint. Kasih ajar. Bagus, ini dia. Ang, ang. Bertarung sendiri. Bagaimana kualitas serangannya? Nah, ajar. Tunggu. Oh, ya. Uh. Bagus banget. Gue cek lagi. Gue cek lagi. itu seperti menempel di kakinya. Apakah dia punya peluang mendadak ke arah gawang? Sebuah tendangan uh, ke arah gawang. Ini dia. Gol ini juga memastikan bahwa ia sudah dekat dengan puncak daftar pencetak gol. Uh, Hebat sekali. Benar-benar pemandangan yang indah. Oke okay, guys, jadi itu dia cara membeli pemain dari bursa transfer dan udah kita review ternyata hasilnya lumayan bagus meskipun tadi ya agak kaku mainnya soalnya mungkin di sini jaringannya jelek tapi sengganya baiklah teman-teman penonton saya Tio Nugroho sampai jumpa di lain waktu kita beli cukup memuaskan karena harganya memang cukup murah jika dibandingkan dengan pemain-pemain bintang lainnya ya guys ya oke terima kasih banyak buat teman-teman yang udah nonton video ini dari awal sampai selesai makasih juga buat teman-teman yang uh, udah like maupun subscribe ya mungkin itu aja dah au